butambe asinini morning team Ensakia emambie ngiyanya saa twanjeire ritko rero simu nayo ni stress gaki korende thanks for the advice lovely day ahead kuro nyango conjunction where represented atena Kisii mine stress lakini rende twa arura bosemia asimambia bone bia ni era kuna nere kemiso motangi kemise leo umetumia simu nyingine hapo lakini nimeipata ndani writing ya ongonya ratole na tutaenda gochinze ndio sana kemi kerole ime yumuru kurasa semeri ya nyango nimeto mwana joy baisire kubunga bono ache morabu take ase eruza yumutinyo gatano na gatatu morning team Ensakia emambie ngiyenya saa twanjire ritiko rero simu nayo reye I think nero biasana nara kuna lidi yaboka tano alime yumoro video timu Ensakia nimechacha ndani ya nyumba biasana yenda kutumaje SMS chino tujisome buna enjerende asimambia boni. Alright, mbia mano sana sofike mimotangi esi mitolende naende tumanya na kitogo chaja bante karatara buguli simya kwa mayanki kiarenge naki abasongo karagwa kiro tarabuguli egaguli ke text yote gokonyore message ye you call me back lakini aba Africa niko gosomera umuntu igo ntokuminga magana kya anyway yobesho besha mbia mono sana kora chinsema cha nyango sogo tebenga no ole mebuna butambe okoro mungwa no koro kwa Henry omache koro chinsemo cha nyango soga bobo kinami Mama iga mange Dolphin Morako bora good morning Sarah Brighton na Joshua I always tuned in watching you live. It is another new day we have met again. Thank you Lord for another new day. Every breath we take is a gift from your glory from you. Glory to your name. May this day be filled with so many blessings and miracles and answered prayers. In Jesus' name I pray. Amen. Cyrus Mokwanera Koboli Ensakia Thursday. Good morning, Sir Brighton and Madam Sarah. Shoiko Chonjo watching live kutoka katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Agote wa pamoja hadi mwisho. Asante sana. Vancy Kerry na Korotri Baba and you are watching wakwani ya banta bangi kigima kwenda senge ncho chinga kinebiro nda kwane bakeiga nchakirima momino Eunice Rioba omwana Shanice Anzila Mokira Alvin mamake Sheila Nembusurengia bila kumsahau Veronica Sagini mpaka yabo Steven MC Princess Steven biamono asengenjo chingaki tuabere rero na ndo chinogende tugotubwate gwitira online biamono sana ngoyo nande okay echindo chengana ichiara chire chikurukaruka naro matiango mondo asante ku hoteli ya Buga wote bangando chibwakire buyapi koma buna butambe no oli mina momino kwa Agnes Ayenda na tato mino kwa Agnes Miyenda na tato mino kwa Richard Miyenda Ritunda Green from Karen Nairobi good morning na otorea asante sana Ritunda Green na mwensi eno kumochere na koro direta kura chisamo cha Isebania boda wote abwakire buyakigima kuganilia ligeliane Helen Mokeira imambingi ya pamoja na wanafunzi wote wa Boda Hill Academy asubuhi njema na Team Silent watu walimambingi asante sana eno kumochere kura chisamo cha Isebania boda Sarah Smokwa wanye soma Sarah Smokwa yes Msurengia bado Msurengia nara dana kurobo mwancha yes ndani naona lebodozi donya totabuli akukwa ni fans kiria kwa tena waswa ime yumroberio asimambi yabone matiango mondo na Victor Mondo jina are you brothers they must be coincidence yerienda utatuambia baadaye kidende na indunu kwa pamoja ime yumroberio Chris yaro tinda karra ngevino waso irime yumroberio mpale ase timu Ensakia na WhatsApp miyama 9 mwezi ekalmandira kwa tena no mole ime yumroberio asimambi yaboniga ogendera kutubwatia asenjera ya bene asimambi ya aboniga tulikwenda sensemo yomotimoko tuenda sensemo ya magazeti alafu tujutuka dida ekaisa no litokweroberia gochia sen interview ya mangana a book launch Joshua chukobeka jadi batiali lakini nataka bono tunataka kusoma chikutuma SMS yenu tunaenda kwa magazetini torenara ali airobolito asa magazeti to kwenda genda kutuma uchumbe yao na nao tena chikutaka dida kange isano iga litochukwa interview
nalichoshwa kubeka bono advert nera kore bune mejenda yakora kurende totaka turakwire wika sensemeri ya magazeti kinde kanya gutoma uchumbe yao uneko gutondeta siseme magazeti nduno kwa yesoma yare gasito no kwa yesoma kero kwa yetumire baba yobesha beshaye tudaisoma kero mwanye tumire asemambi yabona andi bali bakwana ni abasa mutanda byemano enda ukwana ni mwasogera ni byesana asemambi ya abone siseme magazeti Manchumulire tetwenda sa magazeti elitukulia lero. Buna botambe ni gombate gazeti ya The Standard. Na inche ni gombate gazeti ya Daily Nation. Na gazeti ya The Standard manchumuliria nigeri gete buna round 2 talks fly into headwinds. Headwinds umete nembeo gete ekugusa kabisa nene gutumeka ali sensemo ya yechindege. It was the south to south north lakini bono mo likiwa gazeti ya gete buna around 2 yechinkwana nigo bono ya beire headwinds ose atani utu headwinds inki ose akamineti asiga sidi ya The Standard manchumuliria nige chorire murai wensa soka bwoko be inere William Samuel Ruto ne timu ya yabo numurai wa mwa Simioro moja Raila Odinga ne timu yaye ase timu ya Kenya Kwanza nindo je Cecily Mbarire nindo je na Homal Hassan Homal na muswati olikurwa senseme ya Western wa Mbirianga no barabu bakaregoteba ngaki baguchigo kwana chinkwana cyabo asensema ya Simioro moja kanonzo msio kana yojikora chinkwana ejo yujinwa marno arabu obi wandani na Senator wa county ya Nyamira Okongo Mogeni amono muswati olikurwa sensemo ya Acosti no barabu bono bolikwese dia tena round 1 ya bipartisan talks between Kenya Kwanza na Azimio la umoja nigo etanyare tukonyora matunda bono etimu yende ya rosiwe ero nechikoro sia matunda ekero tokora na bali babekiralie orore revival yani osabange nigo bakomojani bali basani nakinde barachuika karanza nande bakwane chingwane echo andujinyoria sebeji ya gatano nomo baigo nindo chega igabunanga keserikali bono nyardekego pan osikiko suspend mangana world coin operations eyanya de kiko tenni gunto tunyeria asenjera ya abene ga sepechi ya karenge sepechi ya gatano gatato mangana yo namo lekeire baigo mogus nindo cha sepechi ya gatano tujureri goro ya Kenya on track to meet demand se ya Kenya bana igegende koba ase kibiro kiwochigo ikirania mangana yendagera ane asensemo yechibando ekaresa kale kare gotoma amangana ekare ko be kimiro beliyo bokinia yo kwena no boyo gochi ase abakenya boigo nido jena nigo ya beire na bono koti nigo bono ya free city logging order okoromete murawensa de nanga kimete takere kunachwa ase chamanani weta korende ekotinero nigo ya free city amangana yo andunyiria sebechi ya 12 umanjumurire nara yundo chamulekeire asebechi ntangani ondingonyore biro ninsiomelime na ndingotebya birata tukurwasika gazeti ya The Standard bia mono sana gazeti ya Daily Nation nero tibugati ali mangao mono ikiagera nganiria irobulito nigoro ya the make or break crisis talks yonere ngani irobulito kabisa make or break crisis talks yani nga barosie gosibatagure ekerobono bawuchukwanira na chinkwane chianyareka bachigo twaro bututukana korwasa matukamagega nyora Kenya Kwanza nebwate timu ya kobako kwana gwokobe ndoche bichayo muraibwense Dr. William Ruto amone timu we county ya county ya Embu abo igonto bwate Haron Cheruyot ntubwate Catherine Wambilianga na Hassan Omar yonere timu ya bantu batano koraset Kenya Kwanza nabayo kobako ne wokolio ndocho muraiwe kyama Azimio la umoja 1 Kenya ekere timu ya bantu batano bagachukora wanu muraiwe kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka no muraiwa bake asebunge Opio Wandai oyole bayigo mubunge bwensemo ya Ungunja Omuswati Amina Munyazi oyuno mubunge umalindi korwase county ya Kilifi uyu jino wa Malwa amona Okongo omugeni yoro senator we county ya Nyamira wano mori kibega seti na aligeretie ngamaega yababera bakumira na obosio asobosio
Muraibwense Dr. Ruto na opposition leader Raila Odinga nigo babekira marieta yabali bawuche kuwakilisha ase chinkwana echo chigo chia gokoreka asense ya Kenya kwanekia nga amangana yeriogi na muberera siasa ngoikale omoelio nyora yanigagocha maega ye serikali gosema ya Azimio la Umoja wa Kenya koroberia korobekana asense ya Kenya gentokirira ugusaliwa kwebinte binge asense ya Kenya tigato basabira maya kere timu ya umeranire bonigo bara abantu 10 ekerba gochigokora chinkwa na mange ne peji ya 4 ne peji ya 5 epeje yo entangani boigo amangana ya Worldcoin na roboigo airobolitoke gimanga serikali bono ya tuguteirare umurobyo Worldcoin abwase abasabange bangina bagaka konye bako babegete ukorobekana gose babegete laini enene kabisa ase uko ligereri wa maisabo na data yabo kuirwa mbali ngantu watamangana data privacy bora niga serikali ya tugutira rumurobyo yaso montokonya kwa ushilingi chiri bwisano na ibere murobyo yoko no kolekana sensemo ya KICC imeye county ya Nairobi abagwa somera ayo amana yanda mange asepeji ya maega kegima olengana kia Kenya bali desperate yangani epeji ndo manchu murigeto chikoligerelia ne peji ya 3 iyo murikeretengana kibono na kibono Safaricom yanyariko bageko egwa uguchika ku mwakano mukori mirimo olego koraroro chishirenge chimilioni 2 chinugutaisano maega yeli ugiria yegusaleka nyoranga Safaricom Customer Service Desk musubati okorokwa Eva Kadhambi nero gukwana guchiase chi customers asenga kientambe kigima eyo kaireranga vocal cords chiaye chigajam yani ngabone lyogiria eligasira tali gukwana buyaigo egento kirete bona agasiria emirimo yae kiagere ntukia murigete neryogi nabo igagasiria elyogiria na ndagasiria emirimo yabo yaye bono ekigambero nigo kia chikire company ya Safaricom ku mwaka na Eva Kadhambi shilingi chimilioni 2.5 ekiagera kwanira sedesk yuasege kegetambe na gusiria eliogiriaye amangana yechi seminar amurikira sepeje 10 ekarabona babunge baguche gutwara the final say on education reforms osamonchile na chikoba kurugorega chiga seti chonsi bere ngokwana chirene kya monchile ya chikoba na kinonyene chibasari nonyene chi scholarship na kichigo chikoena nwa na kichi serikali osena ke wizara yo yechisemi ego chikobwatera na amune kyombekeliyo kubalikaba ali mwigobono ababunge na babwate final say gose recommendation se chigacho okora monchilio nchichi weta ayo Nairobi ta sepeji ya 10 okolera asepeji yentangani nelinge kigambero bono ya suspend permits for loggers as minister defend lifting of ban on environment code kigambero kelikie bintu bitotanaine nigo kiaruro gochika buna serikali etige kwana na chi permit go cha loggers usebali bakubutole meteki agera bono nige kale kubutorwa asenchire tabwenera ti no mwaziri bwa mangana environment nero egereire serikali asokoboli abantu batige kona cha emete ayo nara sepeje 5 na 3 asegazeti yo mto Brighton nara yondo cha iroboli ta sepeje ntangani ya Daily Nation biasano manjumere krotwa ko ire aliale ofafio go sepeje ntangani ya sigazeti jibere Daily Nation na The Standard anabono ko nganjira ngwere ni sigazeti ya The Standard ko nde nindo jena mbara mwenda to tomachi SMS cheno ba panzi kwamboka ningoroje no reme yumuroberi Nicholas Yogega nimekuona kromole na Juliet na no mwana Shelly na Bilda kurwa Nyansonge stage mawali ya mulimi yumuroberi kemose bani onseli nawe nimekuona umechacha ndani ya nyumba bia mnasi bali mwenda to tomachi SMS cheno asemambi ya Avoni ngwere ni asira seti ya testara de page ya to nilimrekete na kibono muswati yomo anyare de hako mwanga musanyo magiga yomusajo ye koirana akera konyara chete ase miaka emenge omusubati ibono nigamo seretie oyo konye babinere obwanjani ase miaka ene ekarabono omusajo ye airanete oyo banyomanete miaka ya magiga 37 years kondo musajo ya karagenda
ange miaka 15 n'ibiri ona kare nete ulio nigate tunafunga virago vyako ogende ainya soma sebechi ya gatato amangana makongusa bona rende bwanje ni obumbwa rengo oni gaji tukura bekaliberera agirona kiro musajira ndede aliambiwa kwenda huko peji ya kane ni mregrete ina kibono amangana ya a new funding formula as university ago chikoira na ekaro morokiwa ago chikurwa se university saukora igarajigwa kana eroni ere igurumono oringani osoma mangana yo otebe orurire na kikoyo gochikoswa aseke university ujagro mutinyu okianda mutinyu gonja igo nabo ago chikotumeka chibese chinyingi osijironi ekera matuko are bosio boigo ni dojebuna aborokiwa bali banyara bali bakora nursing kuba graduate kurwa se university ya from Mount Kigali University na Mount Kenya University ni gobona bachukwenyorera libaga lyo gukora emirimo sense ya Austria ayangubatekana no kubwatana wense yo ne university echokorangana na Vice Chancellor ya Mount Kenya University Professor Dr. Degratiasi Yayanyi na Mr. George Wirati ne Vice President University korwa sense ya Australia ngobona babwatanire atena aba graduate bachikonyoga ko koremeremo asensemeyo akadoska bose sebejya no mwanjumunira no murai bwense ngobona nyare kako semeria kunense ya Kenya ni chikonyoga liga sali nene ogesa matukari bose karabaremi babanyoro boyo gweri golirinza ngaya kontali tukiregora kalanya ndega kubwatuka phase 2 yoboyo bwechibestinge karabono oboyo bochikoni guchishiringi chiri bubere ne chimisano chioka ibeja gatano no morindi beja gatano no mwanchu murini yemurekere dena kibono Kenya kwanza nyade kebaso ke timu eliego chikora obomukora achingwana no mobwa akenya bwa omobwa simuro moja kondo murikiwe setini ga murikere dena ino nye timu yanyade kebaso na bokona chingwana imonyo birabu mbara igwana buya ekero ingana ya cost of living etarabe achenda buyege kyaro muraiwe sina tabuna erene bie kubwate kebungo kyokoranga ki agoke ya ebinto bya magoli kosinga kya okay high cost of living as ense ya Kenya ibone timu ina yacho aretwe na dode yujigora wana Kimani Chungwa na Aaron Chirioti bado mbara igwana buya ngakiwa jukwana omobwasi mio ra umoja epeji ya ebeje ibe wale mregedena tuono mugabana bwe county ya Kericho Eliki Mutai anyade kako beke team yego chikokoro bolingoli osiko tukalingana liribuna abantu mbali nivo ya abali banyorete chi accident asensemo ya rondian mangana yo kumisana ndoro jikyombe ya DC yangi acha dobotuki na babono no mugabana oyu ochorere team ya abantu batano babere abachukuri engane yego chikoba chiadi na county secretary Wesley Ball ba investigate na ebese inelire hostelity amangano bosokusana ekarabantu bakoli ebese yabantu baumire osaba bakure irasumu baskono bwebara in Kenya esaregete abantu bakora boigo twende asense media migori nigondo jebuna abantu batatu nigo babege tunye gitari kubatkana no burwaire bwa korera ngibona sike usi Lisabeso yari gwateka ensemeyo nkorera sebeja tano gatuto niri muregete na Kindiki uyoro mubasiri bwoborendi boime nemero belia serikali ningobono ateneniri amangana hawaldi coin ekarabono botuki bwa achakiwe amangana ini garenge yokosa ekarabanta bukorwa senze ya Amerika ikiombe kyogiacha akigachaka kulingo lya banda maiso nakwira data yabo kwika asebare ko muntu kiri busana ibere gakinga kyora ene nyagitari gose kuri ngori kunando ari kuchibese kuna bakenya mbasarige yo ene nyagitari na kuchibese date yogo dune yake bono emangana yina bogwe somerabu orore ingaki ere kwangana statement ya kidure kindiki igate tena emangana yu ni gobono orurege kurege tindi oji onde bwensi orato ekane ka okora obukabara buno obwo boko ngaina abakenya for me no kumaina ba Kenya ekigana kyora ande nyagitari nando kuchibese usuri ngori wa maiso wana ndo bali bagedera ini ali mpaka abana bake abana be university naro jireni ali ngakiwani ko basari gira maiso tete kwa nyagitari ko kwa igure bo nende kwa lingori nende kwa we solution kwa we birole unevyo
Anyway, umanchu murigereria abangana na makongu asitoro chibono na konkigima tiga togendere kusaba kigima obungaini ne chisemi. Epeji akabere gazeti ya Daily Nation dochenga state serikali nigetagete Italians out of Malindi Space Center. Yankolengana no mulikibe gazeti akoboranga the Italian government yabeire emyaka 50 nomo yanyareko bage Koran the Luigi Brogio Malindi Space Station yo erase wizara ya Ministry of Defense onondo chenga mwaziri bwe ensemeyo Aden Duale nigatebirenga serikali ya Italy has refused to own a pact on the facility bangire gosuka korwase facility yuera sensemo ya Malindi and wana serikali nigoetagete ko baseria serikali ya Italia yo begete kambi aseka kimyaka 50 nomo asensemo ya Malindi ayo kagenda to manchu muligeria engana ya trafficking of drugs amona fake travel papers nero engane gendrete gukina ase chi border points abwase ense ya Kenya ayanku batikana no moliki botambe ase wizara y'obulendi bwaime Raymond Omolo oyote birenga kuru mutenyo gatano nalimo mwaka 2022 weko mutenyo gatano nalimo 2023 nigo aba Kenya abange n'abantu bali bagoswana gosoka kurwa sense ya Kenya babwata masakara bandia na boigo trafficking of drugs nere mireme menene baokoro tabira serikali turi chikweberero ndebwensi oratokena masakara bandia na boigo amangana ya malyogo yogotindia na imokeriwo egetambukire getindi keli chiko peji ya gatatu mancho muligereria nili muligeretengana kibone kigambero kyanya ko bakiguchika company ya Safaricom ku mwaka no musubati yo muri okole mirimo gabo ase customer service desk asogo siria eriogiria yegento kirete bonaga siria mirimo na gusiria eriogi ekiagara gukwana a lot of time so konyoranga sorry the person you are calling cannot be reached and the such like bonaga siria eriogiria ye bona nige kigambero gyatebire company iyo emwakanirende fidia shilingi milioni 2 nuguta isano nabo gwasomero ngaki mugano yule muga epeji yakane murekerete naki oba mubwazimilo moja one Kenya na Kenya kwanza na kibao chikokora chinkwana inyora chitimu Johnson chasokire malieta natogote bya buli tangani peji tangani ya murekerete Kenya kwanza bao chikora wana Kimani Chungwa akarazimilo moja one Kenya bao chikora wana Kalonzo Musyoka. Azimio leaders move to court to prevent arrests. Gankurwa babarai kurwa sobu Azimio moja matuka wangu yo baro kaneba kora abekwa byara mono chingaki chiria chiamangana yo korobekana kerobona abaraya bange banyatwa bakubiko byara gati yabo Amina Munyazi Mubungo Malindi Paul Katana Mubungo Kaloleni na some county assembly members bano bachire ase kigambero wetera barabu application yabo wetera saba wakili babo Danson Omari na Jared Magolo nigo batebire nga barayibazimelo moja mbaba isakucha kobwatwa olende banyaleko baokonya banyanyimbo na investigations igoro yamangana yo akoreka chiwiki nkeche itirochi maiga Ruto targets cost of living with fertilizer price drop nyarabano bwoyo subsidy fertilizer konya nigo kubogora chiri wisato na 500 kulenda bono mbwakete wino muraibwense wikachiri bibere ne chimya isano ntwaro cyo lishabikireto Chris Arogo na atati goronko endali nkuyo boyo buntu maito siraba nyorete ne ruri gotonekeria nayo nye kwa boyire na bagotote yose kwa banyorera si chibese cyo shilingi chiri bibere ne chimya isano boyigo muraibwense kralingi tuguchagonya gokeya na kuligerera igoro yamangana a cost of living endo cho tebirenga nego chakira wiki erebosio was 2 weeks from now ense ya Kenya ne chekonyora esukari aserigori rianse 2 weeks from now kulende chwike chibere echibonega chiro chiko ikatora swase mebuko na kugora esukari aserigori rigenderete gukina kabisa ekerobono kilo ibere okugora aserigori shilingi 150 na 50 no mo ikachimienye na 90
iko bono 2 weeks from now serikali netagete kubikemero bulingana ki ense ya Kenya konyole sukari yeli goli ya inse. Forestry CS defense lifting of logging ban mwaziri wa mangana y'ibintu bitwetanaine na forestry so ipani tuya oegereire serikali asokuru gochikanga mangana yoko na chemete gotenene pi eyema gabogo yekigambero ko ban amangana y'abantu kona cha emete kiolela holela bege peje komi mwancho murigeria babunge na bakabwate the final say on root education reforms emega ye task force wacha nechi recommendations gete igoro ya moncho lichitwaro chikoro litukule igoro lya mwisonde ababunge bono na bagochi gukwanire genteke barenga moncho lya yo nache weta peje 12 ntigera boyo minto Brighton naenda kuachiga kinelinga bono Nairobians at risk of getting infections from animals mangana mna chingoko antumbaro bago tuka chingoko Nairobi chi state nchiro chiri chimpe mangana yobo chenu talikurigererigwa bono nga bali bamenyeta se mangana poor sanitation nige chirabe key factors for zoonotic diseases korwase etugo ayondo che manchu murigereria naro airobolito korwase gazeti ya Daily Nation biasana manchu muriri krongo gurira gazeti ya The Standard na denkore roro nina abali bage tuyo bali banyora tumo chando na kutuke chingoma kupatikana na 1998 bomb blast ya kwa tuwase ya yose bomb media tuwase county ya Nairobi ni gobono bakare kobori gwakanwe bese yabo eri batebe tubuna ngwa karubale kyumbi kimeketena bomb blast victim association kekura wana George Nkige Njoroge ngobatena goikabono mbanya konyora msaada onde bwenzi kurwase serikali ya Amerika nanya balire tu eira nangwe gwalinga chibeso nyiruna abantu abangire ko bategeze chingoma abande bagakwa abande bagababa uko abande bakaba ebirema bakabono bataranyora bobuhe bataranyora bese baganeze conversation baganeze kwa konende babode serikali wetere bunge kubwatinganeye na konyora engeri yabo balto balhonsi ba kure kurwa nzemesha kaora ningo bono bali chiminye emeronkebere na batano na babere 427 ekoro unborn babies wana de bago nyoru tukurigoro kaikira buna bono abaigire 427 kolengana ne family chiri chitaranyora aba emibere yaba mu abachikobani iyo chikobere na kuikaba chikuganyegeka kerbaga nyiregeka ekero obumani osediene ego chikokorwa na chief government pathologist Johnson Odol karate de mbanda no bono aba bali abanyane mebere go wakirwe simbo kwa text na bono inchumoi oyo mino muchikumo enia nade kerongo koda ni gondo jena manganali aroking nigo bona tenenire asense ya Kenya kirigambiranya de gurugo chika mna mangana yu ara tenena ayindo chinaro ayiro borto asiri tuko liale la sigaseti ya The Standard yobono kore nyorere copy asigaseti na bogwe somera amana. All right, bono mwanchu muligele na rayo asenchera yo wengetu kolenda mange nigo kwenyorere gazeti ya obwe somera kirobwata chinga kikabisa egere wanyorera mange no chinga muchko genda no inchi no tukurara tigira gabo biasana another na high in this TV show ego clear and the sound for watching. God is good all the time. Aro Kisii and Ensakia this morning inviting everyone to join and watch this TV one Sumausi good day Brighton Sarah and Joshua you akorokuna nere aro Chris kurese mayaraganga akugani akobori abantu bonse baswa imeyande Steven Rwansumausi ende bandira komotwara litukurigiana kuri emiroberi yito yakera dituko yamono manchuma rire karudrojine birobito bya minyokire as a part 1 twakori twatakatwada sense mediende yes studio Joshua korabuna amanyete alafu ingoirana ngirane nomogeni asema byabeto tena saurini mpaka yi nereole general manager ndi Steve lakini atojikora mangana yege tabu na watu manyibuko ni kebitabu ngochi wale soki kitabu kyae hata tena ni getanga ni kiringa kya kyo soki kitabu kingere ekara ujo gronch official ditsko lian ro saranya kweroberia ekara ujo swana bagwakiri as studio simambi yaboniga karujo na George Mo oyo nere umwakiri amo na Irali
Ngoli Tom ekaro jikoswa studio simambia boniga asense meri yeriki ubona asense meri Joshua akorebna maite arafu tumanye koirana asentu ndira twabotebe. All right, mbia mona. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ndizi TV yetengia Wansu Gusii. TV yetengia Wansu Gusii. TV yetengia Wansu Gusii. TV yetengia Wansu Gusii. Kigekogera tuko ekona yabeire nambe yemo. Kigekogera tuko ekona yabeire nambe yemo. Semero belie metindi Wansu Gusii. Semero belie metindi Wansu Gusii. Tamangana maya Wansu Gusii. Tamangana maya Wansu Gusii. Mero belie obosemia Wansu Gusii. Mero belie obosemia Wansu Gusii. Chingera chakogokya Wansu Gusii. Chingera chakogokya Wansu Gusii. Si yetengima Wansu Gusii. Si yetengima Wansu Gusii. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere na ine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Ndizi TV Ubwansu Gusii nigo bono yako nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Gusii. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hii hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula
katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara